avy eo am'zay zegny za tafoeza amy raha nandalovantegna tamin'ny fiainagna zegny. Ino my raha zegny hoanao jeudi tsy haiko hoanao agny jeudi na mba niaigny tamy raha niahignako aby zay zegny karaha typique raha niahignanay taloha izy koa fa fotoanany vacances igny zegny soit mandeha an-tanimbary mandeha mikorera mampanifianao zegny izy ka anao avy mampanifiana zegny hainao aiza mikorera mandeha mikorera mandeha Antsamady mandeha Ankolagna hainao zegny izy ka anao mampanifiana hainao Ankolagna zegny misy tetikinay zay Antsamady azoko onogno tsara dia aloko zay nisy tetiky Antsamady baka nisy tanimbary niasanay zay zay mety tagnoagny tamin'ny 1998 na 1980 ino ma 95 sa 98 ira nalaza tamin'ny fotoana zay zegny mbala azonareo le danse machine igny takiway sazonao mbala nalaza iry sanizab nalaza i raha aby zegny tamin'ny fotoana zegny zay zegny nanagna tanimbary ty tankorera tagny bravo fa l'école tsy mihinagna anao izy ko tsy mandeha tanimbary agny mihinagna sazonao tsy maintsy magnaraka ray aman-dreninao zegny anao mandeha an-tanimbary agny satria ireo miasa agny an-tanimbary agny marikitry azo magnaran'gaty Irsi ambadiky tanimbarin'ery Irsi ankorera agny bakirazy enareo Irsi ya ambadiky tanimbarin'ery Irsi ankorera igny raza lalagna mandeha agny zay volako aminao dinta zegny tsy dinta mandra-pavianao agny maromaro dinta miravitra aminao fa anao zegny tsy maintsy mandeha agny zegny satria tsy mibabazy igny anao izy ka tsy mandeha an-tanimbary agny ary za zao ty mandinika mety mbala maro zegny olo megny zegny zegny quelque part agny hoagny zegny mety tegna mbala maro fa za mahita Tamatavy tsy dia maro loatra zegny olo megny raha zegny aketo zegny amin'ny ville amy Tamatavy ty zay zegny raha niaignanay tamin'ny fotoana zay rehefa ataonao tativa afara ataony maromaro tativa afara koa zegny Antsamady ndray zegny azonareo ny amin'ny fotoanany vacances de Pâques karakaraha regny dia mandeha amizay zegny mamboly varantity zegny ray aman-dreny mamboly varantity dia mandeha mikapavara amizay mandeha mikapavara antity agny zegny ro zegny ndraiky laoko sira fo sazonao ndraiky laoko sira fo soit zegny tsy dimy soit tsy sisa soit zariko regny zegny hanigny tamin'ny fotoana ro misy fotoana zegny zahay mariky le manjiaba an-tanàna io mandeha Antsamady agny mihirahira mandeha mizavary igny zegny mihirahirahira ny Westlife azonareo za araiky karaha zao igny za araiky karaha zao igny magnanirany Westlife tsisy raha tamin'ny fotoana zay hoe ino ma raha volagny ireny Westlife tsisy raha feky fa izy fo zegny raha fo zegny anao fo zegny mihirahira fo anao ka tia koragnina amy raha volaniko zay ty zegny maro zegny le dingana nandalôko avy eo zegny mandram-panao tongavana teto tamin'ny 2026 antegna miaigny agnatin'ny raha igny antegna am'izao ty zegny ke antegna amizay zegny mahatsara olay dingana nandalôvana jiaby taloha fotoany tsarotra aby izy antegna karaha marigny sambasambotra antegna tsy haiko raha tsy azonareo ono karaha marigny hoe sambasambotra antegna satria maro iandra zay boka am'lera nanaovako vidéo zao ty Taniandra migingana migingana Taniandra dia
za zegny mety mbala mandinika agny zao ty maro olo miaigny raha zegny. Keny raha tiako volagnina aminao amin'ny fotoana zao ty karaha irany Thierry Libertos zay zay. Izy koa anao niany izy tsisy savaty aza kivanao izy fa agny ho agny ny mbala misy olo tsisy tongotro izy. Thierry Libertos nagnanira zay. Izy koa anao niany tsisy savaty aza kive fa misy lombolombonao agny tsisy vity ao. Ke magnano zay. Zay zegny raha tiako volagnina amin'ny vidéo ty zay. Juste mba tiako rappelegna hely zegny hoe nanakory fomba nilalovanao tantaram-piaignanao, raha nandalovanao de aiza ho aiza zegny anao amin'izao. Fa ny tegna important amin'ny raha tiako volagnina eto zegny izy koa hainao zegny mankasitraka amin'ny raha jiaby nandalovanao igny fiaignanao may rombotro fo. Sazonao zay la clé. Mila ankasitranao zegny jiaby dingana nandalovanao igny. Hoa maro zegny olo amin'ny toerana karaha ohatra misy za zao ty zegny ohatra hoe agnaty tragno vaky misantir ndraiky anao amina problème tsisy climatiseur mafana andra mba mazineny agny misy olo andra mafana be karaha zao ty antetiky antanimbary zay tany misy. Donc zegny maiza mankasitraka anao, maiza mankasitraka anao zay maiza mankasitraka amin'ny toerana misy anao io zegny. Toizantsika vidéo ty fotoanantsika manano direct toizantsika koragna lavalava ndraiky zegny antsika makasika vidéo ty mbala namanao tieriky tanjogny ty izy ka mitady information maromaro anao na plus de valeur zegny zavanao magnodidigny ambadimbadika ato zegny misy lien de ao zegny anao afaka mianatra bebe kokoa magnatsara ny fiaignanao. Peace and love.